Choka manje ke pha usimi esithi ngiyesaba thatha sibeka kwimizuzu masiyenze ke mphulaphula imizuzu yethu bethe points ibika 8 o'clock shilo ke ndathi ke sijonga kwezenzekayo kwisithili sakuhlonyana kusuku lanamhlanje kanti ke kuzum sele ndijoyinwa usodolophu kumasipala waseNgcobo Yethemba local municipality yena ke umeya umama ke ononcedo zonke sijonge kumcimbi ke we-IDP and budget roadshow nenqonda ke leveki sele kuphithizela ke kulamasipala beqhuba ke ngakumbi ke le-IDP and budget roadshow. Sodolophu mama mandikubulise enkqubeni ndikunike lithuba uzibulisele kumphulaphula weVukani FM ngale mina namhlanje. Mandibulise msasazi kuwe, ndibulise kubaphulaphuli beVukani Community Radio eChris Hani naseNgcobo Yethemba ngokuphelele. Nkosi kakhulu mama umeya, sibulele ke ngexesha othe wabe ke usipha lona kwalapha ke enkqubeni. Kuyabanda ke ngale mini namhlanje, ndithembe ke noko apho eNgcobo Yethemba nifudumele, ndiyakubona ke noko hayi ufudumele kwelo kuqala. Mama sijonge ngakumbi kwii-programs eninazo ningumasipala, ndiyaqonda ke noko ifuthe lifakele kule veki ke ngakumbi ke ukujonga kulo mcimbi ke we-IDP and budget roadshow. Kodwa ke sifuna ukujonga into yokuba ingaba ke xa niqhuba ezi programs zokuphila kunje ke ingaba zeziphi izinto eniza kunyathela okanye nijonge phezu kwazo ngakumbi ningumasipala? Mandibulele msasazi. Msasazi, lo mcimbi uhamba ne-process plan yethu ebesiyi-adopthe kunyaka ophelileyo ekhansileni, enee-dates nee-time frames zokuba simele uba sesenze ntoni na phambi kokuba sibe si-adoptha ibhajethi yethu nge-end kaJuni xa kuphela i-financial year esizayi-implementa from the 1st of July walo nyaka. Kunyaka ophelileyo ke sigqibele ngoNovemba sihambela zonke ii-wards sithatha ii-priority needs zabo, ngoba ngokwalo rhulumente wethu awukwazi uku-implementa ibhajethi engekho kwizicwangciso zabantu. Kufuneka ibe ngabantu ababeka izicwangciso zeewards zabo, bathi kule yethu iwadi eyona nto isemqoka no-priority number 1 ngulo. Nithatha ke zonke ezo zicwangciso bazibekileyo ngoNovemba, sazisa ke ekhansileni sathi ii-wards zicwangciswa ngolu hlobo kwizinto abazifunayo ezi-priorities. Ethi ilandele ke ngokumsasazi yile process yebhajethi, kuba kaloku ibhajethi ifuneka ilandele i-priority need. Awuqala ubhajethe then ube kungona uzawuthi abantu bafuna ntoni. Now sikuloo mcimbi ke nge-end kaMatshi besiyo-adoptha i-draft budget ethetha kanye kwezi zinto abahlali bebethetha kuzo. Also besisisa i-annual report yonyaka ophelileyo, i-financial year ephelileyo 2022-23. Sisisa ne-performance yethu ukuba siphefoma njani na, sizi-officials eziqashwe ngulo masipala, siyi-executive committee elapha eappointiweyo. Sizisile ke ezo zinto ekhansileni za-adopthwa. Ngoku si-adopthe ishedule yokuhambela zonke ezi wards zethu. Siyobakhumbuza ke msasazi uba abantu bayalibala ukuba bebeprioritize bathini na, bangakukhanyela ngomso uba awumani ubakhumbuza, kuba kaloku ngoku ezi priority needs zabo zizawungena kwi-formal IDP and ke ngoku xa seziphaya ziya ku-provincial government, ziya ku-national government, ukwenzela wonke umntu ofuna ukwenza i-development kwispace sethu agayidwe yi-IDP. Ibiseyiqalile ke msasazi i-roadshow yethu, siqale kwaWard 9. Uyabanda kwezi ntsuku njengoba usitsho. UWard 9 ebengumhla we-9, indlela abantu ebebegcwele ngayo badela ingqele, ngoba abantu bayayifuna ukuyibona i-development kwindawo yabo. Sipresenta kubo ii-priorities zabo sithi nazi, asizanga uthatha ezintsha. Siyanikhumbuza uba ngoNovemba nantsi into ebenithe nifuna yona, futhi sibacacisele uba ezi priority needs zenu zinintsi, azizokwazi futhi ukwenzeka zonke kuba oomasipala msasazi ibhajethi yabo
ngokwe-national fiscus incinci kakhulu. Xa uminister wakwa-finance esaba ehlahla imali enintsi iya ku-national iye kwi-province. Thina kolu hlahlo lwabiwomali ngoku besifumene u-9% singoomasipala, and ke umasipala si-sphere of government esikufutshane ebantwini. Yonke i-frustration abanayo abantu bayizisa kuthi nengakho kwibhajethi yethu. Xa ndisithi ngu-9% ke i-equitable share yethu esiyifumana emva kweenyanga ezintathu. Uyawukhumbula ke msasazi into yoba oomakhulu nootatomkhulu bethu kudala babefumana indodlo emva kweenyanga ezintathu. Laa nto yayisithi nyanga ntathu. Singunyanga ntathu nathi kwaba masipala sithi ze sifumane i-equitable share kube kufika iinyanga ezintathu. Now i-constitution ke yacinga ya-asyuma ukuba oomasipala bamele into yoba ze babe nemali yokwenza i-development mababe baqokelela iinkonzo ebantwini, imali yeenkonzo ebantwini. Sixhomekeke kuloo nto nangoku, sisabopheleleke kuloo nto nangoku. Ukuba abantu abahlawuli, le bhajethi siyihambisayo thina ingakhe ibe yintsomi, kuba kaloku msasazi siyayazi into yoba i-economic yekhantri yethu, i-economy yehlile kwikhantri yonke, nabantu baseNcuba yeThembe iyaba-affect. Kodwa akakho nto sinokwenza ngakumbi ngayo, ngoba into elindelekileyo kukuhlawulwa kweenkonzo sikwazi ukwenza ii-services. Izolo besikwa-Ward 1, nalapho sifika abantu begcwalise ivenyu kuba abantu ngoku bayabonakala uba banomdla kwimicimbi ye-development yabo. So msasazi, namhlanje siya kwa-Ward 3. Iyaqhuba ke ishedyuli yethu ndingazoyidaka nxa ndilibazisa ixesha lakho. Ihamba iyoma kuzo zonke ii-wards zethu zoyi-9. Siprezenta i-draft budget eadopthwe yi-council. Siprezenta i-annual report eadopthwe yi-council. Siprezente also ii-priorities zabo, sibakhumbuze ukuba nanku umsebenzi wenu kaNovemba benithethe kwezi zinto ukwenzela uba bangalibali. Simana sibakhumbuza uba benithe upriority number 1 ngulo. Sikhumbuze ke obengekho emithingini kaNovemba ufana mthanyana, kuba kaloku abebekhona abahlali baprioritayizile bona. Ikhona ke loo temptation kubahlali athi umntu silityelo sam istrato sibe sikwimeko embi ebengekho entlanganisweni kaNovemba. Zonke ke ezi ntlanganiso msasazi siyazipapasha, siyalawudheyila, sikhupha iipowusta ukwenzela uba abakwi-social media bakwazi ukubona. Kodwa basekuhlaleni sithatha umboko sikhwaze ukwenzela abantu bakwazi uzofikelela kwiintlanganiso zethu. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu Mama Meya, icacile. Masibulele ke ngexesha kwaye ke othe wabe ke usinika lona kwalapha ke enkqubeni. Sithembe ke neeprogramu eninazo ningumasipala moving forward zaba yimpumelelo kakhulu. Nkosi kakhulu, Nkosi Matshesi, ndiyabulela. Thank Nkosi you so much. Nkosi kakhulu Mama Meya. Right, phulaphuli weVukani FM.